Murungamiri na mubangania wa mantu ja kurua na ndwaa cia kimumbire Meru, Njunde Kawira, augite niuntu bwa kwithikira Meru utongeria kiri makarika ya wenyangia, akiuga ndwaa cia kimicii Meru iri gicunci kia 36 kiri 100. Njunde augite Ameru bakeya mono ucwira makarika ya ntaira kenda kwithira ya kinama. Antu betu ba Meru. Kwina ugwati kaunti ya Meru. Imbi ontu Meru cases cietu cionthe iri above national indicators. Kuringana na Njunde Kawira, uria ni coordinator wa Gender Based Violence kaunti ya Meru, aritarire ati na kuuga kaunti ya Meru kwina mantu mathiite na mbere matai mega, na mono akiuga mantu makonainie na kinya aana abanini kugwata mimba ni kuumania na marutha maria antu bakurutha makonainie na untwire bwakurukirwe ni igita. Sexual violence. Data yetu ya women, Meru County twi 16% against 15% ya national. No keja utegera maybe twari tutwingi turia tutanwa. After kari gatanirwe, karibwo ko ikaumire, yani ke narakurire. Kwa hivyo kuengage ki mantu ya sex, sio shinda. That's why maybe one of the reason why ukwithirwa kukwona kwina so many cases cia twana twina mimba, tungi tukuthulumiwa, arume bethiritwe bakiuga ari ibo bagucikia kiri bo. Kiuria ni ati, imbi biutuma mwana umwari acikia kintu murume? Already arikirie utano, aribwa we nakite atia? Nakinyirie na nakwenda kwanjiria kugeria mbi, kutest maisha. Akigweta kinya andu acha kimiji, na cio ciutuma mantu maingi mathi na mbere na kwangaratania minya muturire wa mwana umwari. Teenage pregnancy. Meru County twi 24%. Kumaanisha kuuma ki ekuru 100 bara bakwija ki maternity cietu, antu 24 i twana tutikinyitie miaka 18. Na ukeja utegera sub-counties iria ciithirite ciina cases imbingi mono cia twana kwithirwa ciina twana, ni iria bado ikwithirwa bado igi practice mantu ya mbi ya FGM. And then ukeja utegera physical violence, ndwaa kinya cia kimucii. Meru County twi 36%. 36% ikumaanisha kuuma ki nja 100, 36 bandu baturaa mbi ndwene. Na ibio ntu uni nkwenda kuuga ntuku ya narua. Gitumi kiria kutumite kwithira kinya indicators cietu number one ciithira ithuki uu. Mwana ura, riria kwethirwa kwina ndwaa ndene nja, mwekuru bathukana mukuru. Twana tutu twitua twi vulnerable to the community. Na community no itake advantage ya ana bariku? Ya ana bau. Kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.